Ja pierdolę, pościły mi zwieracze od bydnicze i jebłem bąka, będzie jebać. Weź spierdalaj zjebany przychlaście, bo się zżygam. Nie widzisz, penisie, że spożywam kotlety z kreatyny? Idź się wypierdol do kibla, a nie strasz lodziom do talerzy. No i idę od was dla mosy, nie umiecie się bawić. Wypierdalaj, nie chcemy cię, nie jesteś naszym kolegą Downie. Ale pojeb, no pojebany aż strach, a śmierdzi od niego jak nie wiem co. Idzie znowu ten pojeb do nas, niech spierdala. Patrzcie, to mój stolec. Chcecie się nim pobawić? Jest zajebisty. Dotknijcie go dokąd jeszcze ciepły.